В минувшую субботу в одном из самых живописных сел Крыма, Байдары, прошла ежегодная традиционная встреча односельчан Койдешлер Курушева. Уже более 30 лет в этом тенистом месте собираются уроженцы села и их потомки. Встречу начали с молебна в память о тех, кто погиб в годы депортации, так и не вернувшись на родину. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله. Душевные и теплые встречи односельчан – еще один повод вспомнить прошлое, познакомить детей и внуков, насладиться воздухом родных мест. Bu köyde qartbabam, qartanam, babam, anam episi mında doğuldılar. Soñ 91 yılda mında köçtik. Men qısmet oldı, ev aldım. Men 36 yaşına keldim, köçtim mında. Как будто бы başqa yerde yaşağanım da yoq. Наверное, tamırlarım mında olğan soñ pek это самое. Anam, babam pek raat ediler, что köçip keldiler mında. Şu qadar qıyınlıqlar keçirdiler. Anam, babam Baydarlı, babam Muhtar, anam Lutfiye. Baydarda doğdılar, Baydarda vefat ettiler. Biz de köçip keldik. Bütün ömür eşittik Baydar, Qırım, Baydar, Qırım. Onıñ içün Baydarda qaç yıldan berli yaşağan soñ bir körüşüv keçirmedik. Er vaqıt kelip, soy sopları körip, köydeşleri körip pek sevine edik. Endi qartlar yoq, qaldıq biz yaşlar. Körüşüvler kerek, bir-birini körmege, bilmege, tanışmağa, balalarnı köstermege bir-birine. Мои дедушка и бабушка коренные байдарцы. Их уже нету, rahmetli. И дедушка и бабушка, в память о них, вот каждый год по мере возможности пытаемся организовывать эти встречи и приезжаем на них. Сам живу в городе Москве, вот с семьей пытаемся все это проводить, чтобы все вот наши дети здесь собирались, и чтобы дети общались, и дети знали друг друга. Menim qaynatam Baydarlı Mustafa ağa. O doğuldı Qırımda Baydar köyünde 1914 senesi. Qorantaları balaban edi. Mına 68 senesi Uzbekistandan Taşkentten keldi. Qırımğa da kene mına mında yazılğan tepede. Ya bir resimi yaptılar. Bu birinci qaytqanlar Qırımğa insanlar. И a bu resimi yazmaq içün bir saat fotografı yalvarğanlar. Yazıñ, yazıñ degen soñ yazğan o fotograf. Bu da bizde bir hazinemiz bu bizim. Крымские татары составляли большинство населения села Байдары вплоть до 1944 года, когда весь крымско-татарский народ был депортирован из Крыма. После депортации село переименовали в Орлиное. Шевкету Бекирову 90 лет. Ему было 11, когда он был выслан из родных мест. Несмотря на почтенный возраст, он старается не пропускать эти встречи. Ведь здесь каждый уголок напоминает о беззаботном и счастливом детстве. Balalığım babam sağ olğanda mından tap neme Qarasuvbazarğa attan arabadan qatnaydı Baydardan Qarasuvbazarğa. Andan bütün Qırım tatarları Qarasuvbazarğa bazarğa baradı evel zamanda. Balaban köy edi, pek çoq çoq qoranta yaşaydı bunda. Tek Qırım tatarları yaşay edi? Bütün bütün rus yoq edi, bütün Qırım tatarları. Qırım tatarlar ruslar olsa da olar da yalğubal ediler, namaz oquy ediler ruslar. Köy halqı işte ayvan tuta ediler işte, u yaq bu yaq ayvan az ağır çapa ediler, şet ediler, bazarğa qatnay ediler. Yüzümlik bar edi mında balaban aşağıda yüzümlik bağçaları bar edi, yüzüm alma bağçaları bar edi, episi bar edi. Zengin yahşı köy edi Baydar köyü. И какая же встреча односельчан без ароматного плова, теплых объятий и танцев? А песня «Bayдар ava yolları» уже давно стала гимном Койдешлер Корушева. Исполнил ее всеми любимый артист Эдип Бахчисарайлы. Bizler içün qanlı oldı Ah aman aman Baydar ava yolları. Er yılı körüşüv ötküzemiz. Bizim kelecek yaşlarımız, nesilimiz unutmasınlar özüni doğğan ana-baba toprağını. Çünki bu körüşüvge adamlar keleler çoq yerden, bütün Qırımdan keleler. Birisi yaşay Bağçasarayda, birisi yaşay Aqmescitte, birisi yaşay Canköyde. Vaqıt keçe, qartlar, qartlar desek qalmadı dese bolacaq da. Onıñ içün endi bizler bu, bu nimeni, işte bu adetni devam etemiz.